Hoy toca un paseo por San Malo. Para ello pernoctamos en este parking autorizado para autocaravanas a unos 5 minutos del centro, en coche. El paseo de las murallas salta de bastión en torre. Por un lado, las callejuelas de la ciudad y, por el otro, magníficas vistas a las playas, al puerto y a los fuertes. Desde la Puerta Saint Vincent, a la entrada de la ciudadela, se despliegan las ensenadas portuarias y Saint Servan. Entre los bastiones de Saint Louis y Saint Philippe, la vista se abre al estuario y a Dinard. Las playas se suceden a los pies de las murallas hasta alcanzar la torre Bidouane. Con la marea baja, un pasillo de arena une tierra firme con las islas del Grand B y del Petit B, ante el castillo. Cuando baja la marea, se puede llegar al fuerte del Petit B y al fuerte nacional, asentados en lugares excepcionales. Desde esos islotes hay una vista inolvidable de 360 grados. Murallas adentro, el paseo continúa entre elevados edificios. Cuando uno admira su estilo, es difícil creer que la mayoría de ellos fueron reconstruidos tras los bombardeos de 1944. Desde la entrada a la ciudad te asalta la tentación de pararte en una terraza de la plaza. Como un barco de piedra encallado en la desembocadura del río Rance, Saint Malo muestra con orgullo sus murallas junto a la playa y el puerto. Las fachadas y torres que emergen de las fortificaciones confieren a la ciudad esa silueta tan característica.